Joto media rokno puilano Modi ji no ang hambai rwo, tei Manik Saha ji no hambai rwo, tei chini State President Rajiv Bhattacharjee, tei joto o hasteni joto Tipra takhukno ang hambai rwo. Election o chwng kwplai wngmani ba pore chwng Field no na, khelta soile. Press meet khaimani, press fight khaimani, chwng joto lukurokno hambai rwo, tangwi hwnwi chwngno o Tripura hasteni bororok chwngno kwplai khaima bagwi joto lukurokno hambai. Tei ang bishes khaiwi tini chwng phaimani khai Tripura hasteo chongmarini pore jebabe CPM tei Congress Tripura rajyo o ekta jatigoto danga phwnangnai bagwi borok chokranto khai tongo. Aboni bagwino joto Tripura hasteni bororokno ang koyo je election phainai thanai tei 5 bosor pore election phainai tei thanai. Tei chwng o hasteni joto lukurokno chwng thansa khe tongna nangnai, sak bai sak, dopha bai dopha, je tabuk je poristiti wng tongmani. Keboni rubber bagan sogo, keboni nok bokhokjago, keboni pukur bokhokjago, pukur bokhogo, a bwtharjago, gari bokhokjago, bike bokhokjago, bono bondo khaina bagwi joto lukurokno je wngkha wngkha paikha, tabuk jotono thani appeal khaio, joto takhuk thani appeal khaio, mo je violence tongmani jotono mwthangnani bagwi je wngkha wngkha, tinini simi mo violence jotono bondo khaio. Hambai.